Oke, selamat malam. Kali ini gua mau bikin review tentang Action Cam Bipro Alpha Edition Mark 2. Banyak yang nanya soalnya tentang Mark 2, eksternal mic-nya kayak gimana. Gua ngomong pakai eksternal mic tanpa filter lagi. Gua taruh di dagu. Oh iya, helm gua itu MDS Super Moto. Gua bakal reset dengan dua cara, yakni satu dengan visor tertutup, kedua dengan visor terbuka. Saat gue narasi yang pertama ini, gue udah dengan cara visor gue tutup ya. Alright, siap-siap. Ya, visor udah gue buka. Ini gua ngomong dengan visor terbuka. Mungkin bakalan sedikit noise karena banyak angin juga. Right. Jadi gua bikin ini gua bikin review ini biar jadi sebuah jawaban ya, karena banyak yang nanya gimana sih hasil recordnya Bipro Alpha Edition Mark 2 yang udah ada external mic-nya. Banyak yang bilang juga katanya external mic-nya itu kurang bagus, kurang jernih. Ya, inilah jawabannya. Oke, itu tadi sedikit cuplikan video tentang review Action Cam Bipro Alpha Edition Mark 2. Semoga bisa jadi bantuan buat lo yang milih-milih kamera. Terakhir dari gua, thank you for watching. Don't forget for subscribe. And thank you, night all.